Tiqqar seg uzekka ad tawiḍ, ma truḥem ad teddmem la portion si la poste, ad kent-ḍeyben la carte militaire, meḥsub takarḍiwt n lɛesker. Azekka, a tamɣart, ma truḥeḍ ad tjebdeḍ iman-im, ad tjebdeḍ idrimen-im si la poste, ma ur tesɛiḍ ara la carte militaire, ur m-ttaken idrimen. Ad truḥeḍ ad tesɛeddiḍ les analyses ɣef la tension, ad m-ḍeyben la carte militaire. D acu ara m-d-iniɣ ihi, a tamɣart, skud akka mazal ḥay, azekka tceyyeɛ ɣef Rebbi, ddem-d tabidunt n zzit, 2 kilu n iɣman, truḥeḍ ɣer Tinduf ad tesɛeddiḍ ɛamayen-im am kemmini, am yergaz. D aḥekkay. القانون 14.06 في المادة 3 تاعو، il est clair et net. Ouais. يقول بلي أن الخدمة الوطنية إجبارية لكل المواطنين الجزائريين. صح. البالغين من العمر 19 سنة. صح. ما قالش ذكور جزائريين ولا الجنس، دوك هذا يبقى قراركم انتم هنا في المجلس الشعبي الوطني، ترفدوا قرار سياسي، حبيتوا تزيدوا المرأة، هذيك حاجة أخرى. Ad d-yeqqar a tamɣart, donc, lqanun neɣ ddustur d ayen ibanen, Azzayri ad yessiweḍ 19 n ssna, d lwajeb fell-as, obligé, bessif, ad iruḥ ad isɛeddi ɛamayen-ines n lɛesker. Yenna-yak di ddustur-agi, ur d-iprécisé ara, meḥsub ur d-yenni ara belli tameṭṭut neɣ argaz, yenna-d kan Azzayri, ma d Azzayri, yella Uzzayri, tella Tzzayrit, donc ça veut dire c'est pareil pour vous. Sinon, a Mass Lqayed, mačči Lqayed, isem-is, wagi d-iceggeɛ, isem-is, Lqayed Uṣaleḥ-agi, nekkni s yergazen, par exemple, ma nruḥ à l'armée, nxeddem conseil de révision. Conseil de révision, quoi, contrôle technique, quoi, ma tṣeḥḥaḍ, ma tǧehdeḍ, ma tzemreḍ ad tɛebbiḍ, et cetera, bac ad tɛeddiḍ service militaire. I tyawin amek, ça sera un casting, 1 mètre 80, yeux bleus, neɣ amek, comment que, amek ara textirem tin izemren i iṣeḥḥan i service militaire? واش نسحق راني ندي. Donc كاين اللي ندي. Nek wac nesḥaq rani neddi, ayen yeḥwaǧ ad t-id-yeddem. C'est-à-dire tiḥdayin-agi d tipupiyin deg umarci, netta ad d-iɛeddi ccɣel, c'est normal. Tin iwaya tezyen tecbeḥ, ad tt-yawi ad tt-isɛeddi à l'armée. D aḥekkay, n'importe quoi. I tidak meqqren, tibubulin, mazal, c'est-à-dire, qqarent, amek ara s-txedmeḍ tigad? Yufeg-as ucebbub, yufeg-as uqermud, amek? واللي راهم يتسواو، اللي فات وقتهم، وبقاو c'est des classes، يعني نقدر نستغنى عليهم. Dans ce sens. مراقبة المؤسسات الدولية. Acu qqar tigad umi yufeg uqermud, yufeg-as-d ucebbub, tewwet-itt l'année, d tabubbut, et cetera, nezmer ad s-tt-nsemmeḥ. C'est-à-dire, semmeḥ-as-tt, bon, ça fait, c'est déjà une bonne nouvelle. C'est un avantage. Bon, acu ara s-txedmeḍ i tyawin-agi di l'armée? Acu ad tceggɛeḍ s akerfi, neɣ ad tceggɛeḍ ɣer lgirra, kan ad d-ikcem urumi, neɣ acu ara xedmeḍ di les casernes, d acu? Déjà كي نقول لك الجذب الثقافي بركات. الناس دوكا يتحارب فينا غير بهذاك فيسبوك. الفيسبوك. فيسبوك، إيه. الفيسبوك يدير لك أي حاجة، يهبط لك المعنويات، تروح كلش. غير بالفيسبوك. قادر حاجة بيضاء يردها لك كحلة في facilement. دير. أرجو، أرجو. Yenna-yak finalement c'est une bonne nouvelle, ihi a tinmeẓyin ur ttcakrumt ara, parce que mačči ar tgariṭ akk ken-ceggɛen, mačči ar tkuzint, mačči ar ukerfi, finalement ken-ceggɛen ar les bureaux di l'armée-agi, parce que tura aɣbel-nsen d nekkni, wid i d-iruḥen ɣer Fransa, rwin-tt si tmurt, parce que ur zmiren ara, wa ḥerraga, wa kul yiwen amek, mbeɛd ufan-d yiwet kan n tilivizyu-nsen ɣelqen, yiwet n lḥaǧa kan i d-ufan, Facebook, bac ad d-inin ayen ten-iqerḥen di tmurt-nni-nsen, mbeɛd nitni ur zmiren ad d-répondin, parce que ur ɣrin ara. Yernu la connexion-nsen ẓẓayet, de toute façon xas ad d-tawim, tura bɣan ad xedmen une brigade féminine, une brigade n tyawin, c'est-à-dire igerra-nsen tura s Facebook, aɛdawen-nsen d irgazen-nni i d-irwin, malheureusement, rwin-d fell-asent. Donc tura d tigad-nni ara ɣ-d-iḥarben nekkni ar dagi. Balakut, faites très, très, très attention. Ma yella Cabakat Amir DZ ur s-tezmirem ara, d irgazen i s-d-iceggɛen les informations. Imaginez ad terrem tiyawin daxel les secrets n l'État, tameṭṭut n Facebook ur nezmir ad teṭṭef aqemmuc-is dqiqa. Imaginez ad ɣ-d-tceggɛeḍ ixbarat uqbel ad d-teḍruḍ. اسمع، انا بنت فاميليا، جاي نعقب غير العام. انستغرام، ارهابي الحنون، ارهابي، ارهابي. اسمعي، او داير ارهابي الحنون. Ajoutez, ajoutez. Ata ass-agi nekk ad zewǧeɣ. Zik ad truḥeḍ ad tzewǧeḍ, par exemple, txeḍbeḍ, ad k-inin mazal-itt ad teqqar. Tura ad truḥeḍ ad txeḍbeḍ, ad k-inin mazal-itt di l'armée. Mazal ur d-tɛedda l'armée. Mačči d taggara n leɛmer. Bon, maɛlic, ad terǧu, ama tewwi-d l'armée-ines, ncallah ur tt-id-ttarrapelin ara daɣen.